Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet kengka. Kakabsat rugyan tayo ti Tiridoo, may sa alitorya, talo nga aldaw sa saruno, tatta, Huwebes Santo Pamugo, into na bigat, ti Liturgy of the Word, ken ti panagkomunyon tayo, aging gana into no Easter Vigil, ti panagungar, ti rambak tayo. Kompletuan tayo dahito nga aramid, tamay-maysa nga panagdaydayaw, panangilagip, ti panagtutuok, ipapatay, ken panagungar ni Kristo. Imay, haan laeng agapo iti basol, no di imay, gapo ti ayat na kada tayo at tao na. Ited tayo nga rod ken kwa na tinapudpod na panagtalag, ti puso, ti pudpod no panagserbi, kadagiti kakabsat tayo, ti panagtalag iti Eukaristya nga inlungalong na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pakpakaasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Inday daydayaw ti Diyos, babanti panang kanta tayo ti Gloria. Di
Kumararag tayo. O Diyos nga amami, rambakan mi itinasanton apan ang rabi ini Kristo nga anak mo. Idi sakbay ayawat na tibagi na amatay. Imbati na daytoy apang rabi iti iglesia na. Tapno iso ti baro ken agnanayon a sakripisyo. Ket kastapay apadaya ti ayat na. Ipaay mo kadita iti daytoy na inget apateg na Eukaristya. Masarakan mi timang nibinibi nga ayat ken biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo kada Moises ken Aaron ijay Ehipto. Kada kayo, daytoy a bulan ti umuna a bulan iti tawen. Ipakaamuyo iti amin nga umili ti Israel nga iti may kasangapulo nga aldaw iti daytoy a bulan. Masapol a pumili ti ama ti pamilya iti orbo na karnero wenno orbo na kalding nga agserbi iti pamilyana. Maysa nga orbon iti tunggal pamilya no basit ti bilang ti maysa a pamilya ket dida maibos ti sangabukel nga orbon dayta a pamilya ken ti kaasetga na kaaruba na mabalinda pagsasangwan ti maysa nga orbon kas mayan nato iti bilang dagiti tattao iti dayta a pamilya ken sigon ti kabailan a kanen ti tunggal tao. Masapul apelyenyo ti orbon nga awan pakababalawan na kalakyan nga agtawen iti maysa karnero man wenno kalding. Ipupukyo ti animal ket iti karabyan iti may kasangapulo ket upat nga aldaw ti bulan parsyento ti entero nga Israel dagiti animal. Masapul ang mga alada iti dara ket iwarsida iti agsumbangir abautek ken ngatwen ti ruangan dagiti balay akapasidaan dagiti animal. Iti dayta arabii masapul ang matuno ti karne ket maipangan iti tinapay nga awan libadura na ken itinateng anapait. Kastoy tu ti pananganyo. Masapol ang nakakawes kayo akas agbiyahe. Sisasapatos kayo. Sisasarukod kayo ket darasenyo akanen. Daytoy ti piyesta ti Paskwa apamadayaw kanyak nga Apo. Iti dayta arabii sursurik teo ti entero nga Ehipto ket papatayek ti amin ngay nauna nga anak a lalaki iti pagilyan tao man wenno animal. Dusaek tu ti amin a didyusen ti Ehipto siak ti Apo. Agpaitu ti dara a naiwarsi kadagiti bautek dagiti balbalay apagilasinan iti balay apag naidanyo. Numakitak ti dara labsan kayto awan tu ti pakananwanyo intundo saek ti Ehipto. Masapol arambakan yu daytoy ngal daw akas may saan na sagraduan a piyesta amang ipalagip kada kayo itinaramid ko nga Apo. Rambakan yun to iti agnanayon. Ti sao ti Apo. Yamantay ti Diyos. Salmo responsorio.
ti mabalin ko nga isubad iti Apo kadagiti amin nga imbag nga impaay na kanya. Mangidatagak to ken kuana iti daton nga inumen, apagyaman ko ken kuana ta insalakan na. Paladingitanak ti Apo numatay ti maysa kadagiti pinili na. Adipen nak o Apo, agserbiak ken ka kas iti panagserbi day dinanang ko. Ented mo kanyak ti waya-waya. Iruknoy kuntuken ka ti danum apagyaman, ket idagtag kuntuken ka ti kararag ko. Iti imatang dagiti amin na tattaom, tungpalek to tin kariken ka. Ti maibasa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tainawat ko iti Apo ti panursuro, nga inyawat ko met kada kayo. Iti rabii a panakalipot ni Apo Jesus, inala na ti tinapay. Kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na iti tinapay. Daytoy ti bagik nga agpaay kada kayo, kinunana. Aramidan nyo daytoy apakalagipan nyo kanyak. Kastamet akalpasan nati panangrabii, inala na ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro atulag, anapatalgedan iti darak. Tunggal inuman nyo, aramidan nyo apakalaglipan nyo kanyak. Tagingga iti panagsubli ti Apo, ipakamuyot di papatay na tunggal mangan kayo, iti daytoy at tinapay, ken uminom kayo iti daytoy ako pa. Ti sao ti Apo.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamet kenka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay kenka uwa. Kasangwanan ti piyesta ti Paskwa, ammo ni Jesus adimtengan ti tiyempo nga ipapanaw na dito'y lubong, ken isusublina iti Ama. Inayayat na dagiti tattao na dito'y lubong, wen inayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi iti panangrabi ni Jesus ken dagiti adalan na. Insurrect ti Diablo, ti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, aliputan na ni Jesus. Ammo ni Jesus nga ited ti Ama ken kuana, tinaan-anay apan nakabalin. Ammo na met anaggapo iti Dios ket agsublinto iti Dios. Iti kasta timmakder ni Jesus iti panganan, ket inikkat na ti kagayna sa nagbarikas iti tuwalya. Kinargaan na ti maysa a palanggana iti danum, ket binugwan na ti saka dagiti adalan, sana pinunasan ida iti imbarikas na atwalya. Iti dumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro, kinuna ni Pedro, Apo bugwam aya dagiti sakak, saan mo pa'y amaawatan itanoan niya ti araramidek, ngem maawatam tumet laeng insong bat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, oray ka ano di mon tubugwan dagiti sakak. Nujak bugwan dagiti sakam saan kan ama ibilang nga adalak insong bat ni Jesus. Apo kinuna ni Simon Pedro, saan lang arod adagitoy sakak, ngem oray pay dagiti imak ken ti ulok. Kinuna ni Jesus, tinakadigosen saan na amasapol ti agbuggo, tanadalusen malaksid dagiti sakana. Nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Ammo ni Jesus ti manglipot ken kuana isot gapuna a kinunana, nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Idinabugwanen ni Jesus dagiti sakada, naggagaymanen ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kaditi kalkalpas ko nga inaramid kada kayo sinaludsod na. Awagan dak iti maestro ken apo, ket umno takunayo. Tapod numet, ngarod no siyak ti apo ken maestroyo binugwak dagiti sakayo, bugwan nyo met, rebeng yo met ngarod ti agbibinuggo iti saka. Tainikkan kayo iti pagtuladan, tapno aramiden nyo met akas ti inaramid ko kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tayo ti may paay kenka o Kristo. Naimbaga malam tayo amin Apo. Kitaan nyo man takaabayo no hampay nga sinerag ti Diablo. Agpili kayo kadagitoy 12 nga apostolesan nga mabugwanan no sino ti sinerag ti Diablo nga manglipot to kanyak. Basetan. Kasi mo ni Judas nagrigat nga akam na mo niya. Na anday ti salsalod sudak nga rod. Anya di jay panang serek ti Diablo, jay kaunggan panunot ni Judas, tapno liputan na, ti amo na. Plano ka di ti Diyos nga ni Judas ti mausar. Wano talaga nga trabaho la ti Diablo met. Kada kayo ko mga adda dito inay ada ko maplano ni Apo Diyos kada kayo ti maysa kada kayo ke agbalin nga manglilipot laman. Serken ti demonyo ti panunot na. Imagine data isuti nang patanor king ka ni Apo Isus iso nang patanor king kuana inadalan na inayayat na in the end liputan na. Di pala aksyon ni Judas en kanagsakitan para kini Apo Isus.
Nagkarkaryan na nga si kati apo kin Diyos ko, imbagbaga pa dagiti adalan, oray no matay kami, agsaludo kam king ka, pagamon sa merken laeng ti demonyo ka, nagbaliktaden, napukawen day di kari, napukawen day di promises, napukawen day di pangayayo tapno alaen na kalanga, agbalin a disipulo. Kas di sa mo no daduma niya, no agin inarum da apo nakasweet-sweet, wen siksikan to laeng, agbalin kanto arena ti biyag ko, haang kanto agtrab-trabaho, agsiksik kawil kanto. Agasawa da ka makita na nga nakasikkawil, dadta dagita agi kukukot saka ka, sadot a babaay. Napukaw. Kasi mo't adi jay lalay babae mo, won si kanto ti prinsipe ti biyag ko. Di da pala na nabulbulanan nga agasawa at the textmate nan. Ayan nan day di kari, ayan nan day di promises, ayan nan di kinapudno. Nga apay nga masapol nga adda manglipot, adda maliputan. Dayayan. Ajak amo ano, kinakapsot ti tao, wano sinerek ti Diablo. Lada kayong ton, di agpanunot. Ituloy yun ton, no, agaawid kayo. Aggugubat kayo ton, kadagita lala kayo. Nagrigat na ito'y sasaaden ni Apo Jesus, kadagito'y mangrabii, umuna, ti umuna nga mangirubo kanya na, daytay tinaltalik na. Ti umuna nga mangpasakit kingkwa na, dagiti adalan na nga imbagbaga na. Umuna ni Judasen. Malpas na nga mangrabii, pumanaw ni Judasen. Into no rigan-rigat, dadtanto ni Pedron. Makikinarit pa'y nyati kunana, uray no, matay ka, matayak mat kunana, ngam idiro, umay ti panubok ti biyag, na inyanaganan, namintlonton nga inlibaknak kunana. Nagtaraok ti kawitan na mintlonton nga inlibaknak. Inayayat na launay dagiti nga adalan. Kanukit kitaan tayo kakabsat. Di say may story haan lang adalan ti dadduma. Dagiti kamang ti pamilya tayo nga ayayatan tayo no dadduma. Isuda ti umuna, kinimuna ang nakapasakit kanya tayo. Ti umuna nga nakapasakit kanya tayo no dadduma. Haamagkat nga di jay kaaruba tayo. Haamagkat nga di jay tao ti maestro tayo. Wano dyan ang isuro ka dati. Ti daksanggasat nga istorya ti biyag tayo. Uray ko na tayo. Kayat tayo mangkinhaan. Whether we like it or not nga ko na tayo. Ti umuna nga makapasakit kanya tayo. Di jay kamang ti pamilya tayo. Kas may isa nga ubing kuma. Nohaan nga maalwadan dananang kinitatang. Nohaan nga nasaya at ti, siyempre, no, adumot pakarikutan dananang kintatang, nagado ti pakabisyanda, survival lang nga rod ti biyagan, nohan na maalwadan, isupay laeng ti umuna nga makapasakit, di jay ay ayatenda nga kunada nga anak da. Kanya-kanyang istorya, kanya-kanyang pagkapsutan, kanya-kanyang nagkurangan. Kasla ni Apo Jesus, dagiti adalan na nga imbilang na pamilya na, isuda ti imuna nga nang pasakit, isuda ti imuna nga nang lipot keng kuana. Kinumano daduma, no hantay maalwadan, isugard nga sangka kuna tayo, da kayo nga naganak, alwadan nyo, taapaya, no daduma, isuda tayo ti umuna nga makadadael, ijay anak tayo. No spoil them launay mat, madimat. No sobra nga istrikto, madimat. Balanse, iso nga rod dayjay. No sobra di ayat mo, kung nanangarod ka, na ipakan mo di tamodom, kanan namot amin ta imam. No sobra di anos mo, agabuso mat. No sobra nga istrikto, rebelde mat. Pamilya pa'y la daytoy niya, pamilya pa'y laeng. Kano kitaan tayo daytoy panakalipot ni Apo Jesus, di say may story, isumot laeng kanya tayo. Nagsakit mat akan niya na, apaya, kita umot anya pangrabii. Adalan na, kinadkadwa na, insursuro na ida. Pinakpakitaan na itinaimbag ka isuda. Nagbilbilib da, indik deklarada, daytoyan ti arimi nga agnanayon. Kangitingitan ti gubat, timmalikod da amin.
At damot adagiti nagtalinaed nga napudno, ngam awan ti agtagari apaya mairamang ka iti kinapudno. Maysa dayjay. Ngam numan pa'y kasta kakabsat tapno matong palaeng, daytoy na naganan, daytoy misyon ni Apo Esos. Intuloy na. Mangrabiidan, iso daytoy Last Supper, daytoy liturhiya tayo tatta, iso ti umuna amisa, nga inaramid ni Apo Esos, rambakan tayo tatta. The first ever mass nga naaramid iso dayjay naudi apang rabi ni Apo Esos. Kinaagpayso na no adalan tayo o regiti umuna pa ilang maibasa ko na aramid den dagiti Hudyo daytoy beraka ko na beraka ko na dansa beraka. Anya dayjay manganda iti karne dayjay na idaton kalding uno karnero nga awan pakapilawan na tunwanda ikaanda iti tinapay nga awan libadura na. Awan libadura na, awan tilaok na. Sadan to bitter herb, napait. Mabalin nga parya, maumoti parya ijay, datayo at damo detay, i-demonstrate medyo seminaryo daytoy kat agparamid kami titinapay nga awan libadura na. Talaga awan raman na, literal nga awan raman na, awan ti baking powder na, awan ti asin won asukar na. Dayjay ti tinapay da. Iso nga napaot, uri agbiyahe dahaan nga mabangles. Sada ika-anti karne, santo panghimagas da, napait. Kada jay aramidan dagiti Hudyo dayjan apay nga aramidan da datoy inya ti ramrambakan da tinawon day ta a piyesta apan nang ipakita ti panagyaman da iti Dios nga insalakan na idaan naggapod di Ehipto 400 years nga adipen da indaldalan na ida nga rimwar ija Ehipto. Nya babaangkin ni Moses endatan indaldalan na ni Moses nagyanda jilet ang nagreklamo da awan ti makan impakol na jay awan mainom impakol na ijay bato jay Sinai nagpuswak ti danom agreklamo da awan makan napanti tokling idi kwan nagreklamo dan agriri da kin Apo Dios nangited ti ulag nagado nagaramid dati sinan ulag imbilin ni Apo Dios. Iso nga tinawanan, ramrambakan da dayta nga panakawaya-wayada. Iso daytoy beraka. Iso nga tunggal tawan, dagiti Hudyo, dagiti Israelita, ramrambakan dan dayta nga piyesta. Kani Apo Jesus napan nakipiesta. Kunanan, kadagiti adalan, in kayo iti balay, ni Jakamun dayta, no Torquato daytan, nalipatak tinagannan. Kanya ti kunana, isagana yo, ti pangrabii tayo. Imbaga ti Apo nga idta ti pangrabian na insagana da. Di same rito, di same nga kankanta. Inaramid da amin dayjay sinurot da ni Apo Jesus. Ngam anya ti nagdumaan na. Anyat nakaidumaan na dayjay piyesta ti beraka ken dayjay piyesta nga inaramid ni Apo Jesus anya dayjay. Innala ni Apo Jesus ti tinapay daytoy ti bagik. Kaninyo aramiden nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Balikas ni Apo Jesus a mismo dayjay. Kalpasan ti panangan na innala na ti kopa daytoy ti darak. Inumen nyo, ti maibuyat ka dagiti amin at tao tapno mapakawan ti basbasol. Awan dayjay nga rito ijay beraka ijay rito da. Iso na nga mismo tinangibaga dayjay. Iso nagbalinan na nga maudi apang rabii tani Apo Jesus mismo nangilungalong. Iso nga ti maysa nga rambakan tayo tatanga aldaw, institution of the Eucharist. Ti panangilungalong ni Apo Jesus tinasantuan a misa. Iso tayo ito, iso nga rod ti immuna a misa daytoy. Anya pa ti maysa nga inaramid na jay. Command of brotherly love. Panangikuman iti panagiinnayat, panagserbi ka dagiti kakabsat. Iso nga binugwan na jay saka dagiti adalan. Taimbaga na, no inaramid ko datoy, rebeng yumat ti agbibinoggo. Rebeng yumat, kaya na nga saon, rebeng yumat ti agsisinerbi. Rebeng yumat ti agi innayat, impakitak ti kinapakumbaba nga agserbi nga agayat. Rebeng yumat, dayjay ti command. Dayjay ti bilin. Kadatay amin nga, iti na ibuyatin, no sublyanan tayo niya, anya ti imbaga na pa nga bilin di jay, pagpartyan dati kay karnero,
DJ dara na imilat da ijay sango di bautek, di amba kumanya. Tapno no umay ti angol ti patay, kayat na nga sa uwan, labsan na, dahil mapatay aming nga lalaki nga inauna, mapapatay. No, kayat na nga sa uwan, Israelita kayo, labsan na ti angol ti patay na isalakan damanen. Katat na ko na, datayo maten, haan laengan nga senyal, dahil tinapay ken arak, haanen nga, dahil tinapay ken arak nga inumenda, haan laengan nga senyal ti dara, ti karnero, no di na i-materialize kanya tayo, anya dahil ti panag-materialize nan, idi inruginan ti Eukaristya, ramrambakan tayon, materially, ni Apo Jesus, babaan ti panakakonsagrar na, iso dayta bagini Kristo. DJ arak nga kunan nga inuman tayo, babaan ti panakakonsagrar na, nagbalin adara ni Kristo. Tinaimar ka ti dara ti kordero, haanan nga di dara ti karnero nga maimilat ejay ayan ti bautek ti balbalay tayo, no di na ibunyagan kada tayo. Bunyagan ka itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Iso nga, no umay ti angol ni patay, no umay ti angol nga mangiturong kad niya tayo, iti agnanayon atuok, no kumano kitaan na tayon, addan nakamarka nga krus. Indelible mark ti bunyag nga haan apulos maikat kada tayo. Uray sa din no papapanam apamati, uray agalis-alis ka, uray no ag window shopping ka ti pamati, haan nga maikat dayta nga naibunyag king ka. Iso nga na umayon ti angol ti patay addan paglasinan na king ka. Ngam no alikutag ka dayta nga cross, jak amo ano may no, nasulpang ka mo dinabunyagang ka, mistik na nakaikan niya po padi, duwa ang nagbalin asara. No karuprupam ta demonyo, imbes nga nagbalin nga cross, nagbalinan asara. Demonyo ka nga rod. Ngamhaan nga mabalin niya, agbalin akas jay, addamar kamon, iso dayta, iso nga aglabasen, iso dayto yan ramrambakan tayon. Haantay laeng nga ilaglagip. It's not just a commemoration ko na day jay. No di reenactment, kasano di reenactment, naununag ng reenactment. Di first mass, isumat laeng daytoy misa tayo, tunggal misa. Ti pan nakaisalakan ti lubong, ti pan nakaibuyat ti dara na para iti pan nakaisalakan ti lubong. Kaanya ti misyon tayo. Dahil jayon ti saludsod. Umanay ka di anabunyaga umanay ka di umawatak di sakramento. Umanay ka di nga agkomunyonak. Buo ka di daytan a Kristiyano. Haan, adok kurang na. No agayat ka kunanan, daytay ka din aad da puso na dayjay aramidem. Isungarti ko na tayo ka, ti nabiyag nga ibanghelyo, haanin nga mabasad to, haanlangan nga mabasad ti Biblia nga, igpilan tayo nga pag-aapaan no sinno ti usto. Da kami di usto ko na tinasantuan ang surat, uray ka nagmalmalum tayo nga agi innablat, no di mo ammo ti agayat. Uray ka agmalmalum tayo nga aggugubat ita nga ibanghelyo, no awan ti ayat ti araramidem kin ni kabsat mo, awan to pay laeng. Ti misyon mo anabunyagan, ti misyon mo nga namalditan iti dara ti kordero, iso ti mangited ti pudpudno nga ayat. Umuna, iti pamilya. Adda ayat na, di panagserbim iti pamilya, mabalin mat nga di agasawa, di panagserbi iti pamilya ka very minimal. Mun agsapsapol ka para iti pamilya, mun agtrabaho ka para iti pamilya, ngam no agkomkomplain to pala di pusom, no agkit-kitakit to pala di pusom, nga mangited iti dayta nga ayat mo ken ni pamilyam, awan kurang to paylaeng. Nagsakit nga panunutan nga datayo nga, sakit tayo nga Ilocano, Pilipino. Sa tayo wala ma-appresyar, deje kamang ti pamilya tayo, no pumusa yan. Nagmadi. Nilulang mo,
Kakaasing agbibiyag ijayon, di pa'y mapanpansin, makauma mo gamin nga tarak na ulit-ulitin na nga rin ibagbaganan. Nagsulit mangaminan tabigat aldaw malum ka, si kamangsong sukat di pampersnan. Kinagadumot ti pakarikutam. Aging gana nga maumakan, alaan nyo mamaita. Agpipinasa kayon. Inton na tayo, aging dadanog ka, Apo, magawanin na ka po. So kagurgurang umay kitaan na kita umay agpamunpon nga agin nakabaybayag iji balay da nga na imasayag handa magsangsangit idadadtuyin umay da agin dadanog nga bakawanan na gunggugunggunan na oy isardeng mo nagdata sino mangakop kinapong mo alangan nga siyak. So nga kung nakadagiti ako ulit papanawon nyo ay kuno ginunggunan nga ito nagbaliktad kas ano nga rudan. Uno nagtaray jay saka tipo daytay pagyanan ti ko tipo ni Raria. Niso ti ko saka lagi na sa sangit tata idi si bibiyag inayat mo kurang met. Idi si bibiyag inted mo Dios usto nga ayat mo king kuana haan meket. Adda magkitakit na DJ ayat mo idi. Iso ti ibagbaga na dito'y kakabsat. Dagi ko mararamidan tayo uri di pamilya. Daytay adda puso na. Tamabalin tayo, timangted, ngamhante agay ayat, haan nga amin nga mangmangted agay ayat. Nagsulit nga panunutan. Idi manan, naggangganad, naglayos. Kaya gyud ti simbahan dagita bado ti intay ipan itulong. Ipakpakaasik lang nga rudon nga ti ited juday ti mabalin nga usaran. Kinabasbasadat tapantar awan nalayos amin apo ti apam mo ited lukatan mi trahe di Buda nalayos nakatrahe garud sino ti mayat nga mangusar nga kadaanan nga gilyelo agtrahe ta nalayos anya nga rod mo aggangganad naka-Amerikana anya nga rod mo ti kas ano nang ted ka nga agpaiso nga usto ka di. Aglangoy-langoy datta nga rodo malaylayos da ka nakatrahe baka dapay corona na. Apay kalangarod ni kung kunakhaan nga ami nga mangmangted agay ayat kati i-require na daytoy idi inaramid ni Apo Jesus kadagiti adalan na daytoy napnuan ayat uray no liputan da nabuhusan iti ayat napunpunno iti ayat. Isugar nga sangka igunam-gunam ko, tatay. Nakaado dagiti bisita tayo nga agpil-pilgrims tatay. Di pa'y makadalos dagiti para dalusan. Kati ko na laanusan nyo, uray no. Siyempre agdalos dadtadan to man, hantay mo mabaling nga pasardengan. Laanusan nyo, ikan nyo ti ayat, uray deta pa nagdalos, uray deta pa nagisimpa. Tama, baling ka mga umay ito, aging dadalaw, umay aging didekorar, tamay mayat la di picture mo, pasikat. Dapay nagkuna. Apa, umay kam to, agbisita no bigat, ita, simbaan mo, uwan, agpicture tantaw. Nyati umay agbisita iglesia, wana umay nakapicture. Anya laki din ay laki nasaya at mga taa barbaring na kumpleto na mo di kararag na alham mga dangkes nga di ibagbagan na di kakabsat kadagiti amin nga aramid tayo panagserbi man iti pamilya iti kabsat kadagiti trabaho tayo ti ibagbagan na di jay tinayon ti kinakristyano tayo agserbi ka nga napno iti ayat nabuhusan ti ayat tahaan nga amin nga nagagat agay ayat haan nga amin nga mangmangted agay ayat haan nga amin nga adda akem na agay ayat uray no si kati kapipintasan ti inaramid no ham mo binuhusan ti ayat awam mo laeng mapo agkapsot di kina kristyanom iso da ti imbilin ni Apo Jesus di inaramid ko agsisinerbi kayo met. Uray babasit laeng nga aramid no nabuhusan ti ayat rumuar di jay pudpud no akina kristyano tayo. Muso ti kunak didamok itoy.
Agaramid kayo ti abong-abong yaw, ti ag-procession tayo. Apo nagaramid damot, lapiman kasla MRF, material recovery. Ay kung nanan sa dajayan, nangaramid damotan, at damo palangkan, inikan damo krusnan, at damo duwangan nyog na nagkinastan. Kasla dati pagbasuraan mo, ayan na ti ayat na, basta the Father. Ang kitain. Di mo may sa nakarami din ti ubong ti baboy, nakadinalosan na basitan, nakaang-ang doon. Kasla, ayun na nga ro di ayat na di jay. Tatan ko apo pe, pinapintasan meten, at dapay dagiti produktudan, dagiti sabsaba kada asinan, at dapay bakiti itlogan, makapispisa mo nagpintas meten. Hindi man pandagayam alaang ka nang idulin da pay laeng maet. Yak amo. Amat. Kunakla. Amat. Kinagado na iranod, pinagpakantay ka dagiti ubing, pinagpakantayo ka dagiti daddo mga nagtrabaho na iranod. No di nga roti kong kunak, uri nagsimple nga aramid. No, nabuhusan ti ayat. Ham mga masapol nga nakangingina. Ham mga masapol nga agpatakder ka iti kapitulyo tap no makita da nga agayat ka. No. The formation of the heart, kunana da iso ni Apo Isos, impakitan na kadagiti adalan. Iso ti kaharit ko magkadagiti mabugwan tata. Barbaring awan ti hudas. Awan ti hudas kanya dadtoy. Mo pa, gijakin po kay taon. Masino ti agbaling nga hudas. Sarkon ti demonyo. Dakasan. Iso ti kung kunak, uray pala ang di pa nagserbe di pamilya, haanin nga nasis amuyo ti living nya naganan, ti si bibiyag nga sa uni Apo Diyos, haanin nga innungatan, haanin nga dahi ti kanya dakkelan ti kwa, our way of life, jiwagas ti panagbiag tayo, iso ti nabiyag nga ebanghelyo, no pagtuladan ka ti kinapakumbaba, naon pagtuladan ka ti panagserbe ka addaan ayat na, no pagtuladan ka iti pamakawan, tamay sa nga may mensahe na ka mamakawan, no pagtuladan ka iti pudpudno nga ayat kinikabsat mo, nabiyag ka nga sa uni Apo Diyos. Uray maikabisam amin nga sa uni Apo Diyos, itok-tok mo taulom nga ikabisam. No nakatangtangsit ka mga di ka mo agayat, pagtangtangsit mo pa ita sa uni Apo Diyosen, si kati kalalainganan haan nga agbalin iti kinakristyano. Iso nga nakakabsat nagmaya dati pa nang ilungalong ni Kristo. No, imaginan tayo, no panunutin tayo, ipapuso tayo dati araramidan tayo para kengkuana. Awang kumanti agdubdubli nga ko kanya tayo, awang kumanti agsublin. Iti kinakapsot kin kinadakes, no ma-imagine tayo dati kinasantuna, ala nakapsot tayo, talagang agsubli-subli dati kinakapsot. Ngam no tartari gagayan tayo DJ pudpud no nga kaipapanan na dati ramrambak tayo tata nagdalos ko maapuso. Naka may mayat nga intensyon dahi ta apuso. Nagmayat nga panggap ko ma dahi ta apuso no imaginan tayo DJ sakripisyo ni Kristo ay kaawan dua-dua nagsanto tayo. Ala binugwan na dagiti sakati adalan. Bang nangipakita laeng ti panagserbi dayta, ngam di panangibuggo na ti dara na iti sangalubungan. Imbukbok na ti dara na, binugwan na binoyatan na ti sangalubungan. Naaramat daytan ti bunyag ken tinasantuan a misa. Pinunas nan ti basol haan laengen nga saka, no dikit di basbasol ti sangalubungan. Anya pay lati pagkumplenam. Anya pala ti pagreklamuam, anya pala ti berukam dayta nga ayat nga impakitanan. Nalayta agundaway, maaramid ti panakabugo dagiti kakabsat tayo, ti saka, rambakan tayo ti panangbugo mo ni Apo Isos, kin panangi command namat, panangi bilin namat, ti panagbibinuggo, kayat nga saon panagserbi nga daan kinapakumbabakin ayat, kabayatan na, makanta dagiti umiso akanta. Ita, maaramid ti pammugo. Ni Apo Jesus, bugwan na, tisaka, dagiti napili, nga agakem nga apostoles. Ipasimodaag na daytoy ti pudno a panagserbi, nga impakita ni Apo Jesus, sakbay ti panangipaay na, ti biyag na, para iti sangalubungan. Kabayatan na, kantaen tayo, ti agiin nayat kayo.
Kararaga sa pasab. Kakabsat ikararagan tayo, dagiti kasapulan tayo, kiti entero alubong. Sabay kung mataiburay ti Diyos, dagiti bunga tinasantuan nga Eukaristya, iso a sakripisyo nga insungsong ni Apo tayo, ket kuna tayo iti tunggal panggep, Apo ipakitam kada kami taayat mo. Apo ipakitam kada kami tayat mo. Agpaay iti sa pasap nga iglesia, sapay kumat dadagiti amin akam kaming na agkaykaysada mangrambak ti sakramento ti ayat nga insungsong ni Apo Jesus. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo ipakitam kada kami taayat mo. Agpaay kadagiti dadaulo dagiti amin na nasyon. Sapay kumat agtitinulong da amang ipamuspusan ti panakataraon dagiti amin na tattao. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo ipakitam kada kami taayat mo. Agpaay kadagiti adaan gurang-gura ken saan a panagkikinawatan. Sapay kumata bigbigen dan ti ayat ni Kristo, amang ikapya kada tayo ti Diyos, kastamet iti maysa ken maysa. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo ipakitam kada kami taayat mo. Agpaay kadatay amin, ken amin ang makikaysa iti nasantuan ay Eukaristya. Sapay kumatag kay kaysa tayot itintay panagserbi, kas pasurot ni Kristo. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo ipakitam kada kami taayat mo. Agulimek tayo, tain tayo itatag ti Apo, dagiti tarigagay tayo iti biyag. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo ipakitam kada kami taayat mo. Nailangitan nga Ama, iburay mo kada kami ti Espiritu ti pudno nga ayat, tada ito'y ti kadakkelan a mensahe tinasantuan a Eukaristya, iso nga insungsong ni Apo Mayso Kristo, iti day dinaudi a pangrabii. Pagkaykaysaan na kami nga anak mo, amang paniknek iti ayat ken asim kada kami, kadagiti ay amin at tao. Daytoy ti dawaten mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Nakumada ito datong kadagiti imam. Ket may pakay dadayawan, ken pakay glorian tinagan na. Ken kastamit na pagibagan tayo, ken te kabukudan Ipaay mo kad apot ang mapudnuan mi arambakan amasansan dagitoy a misteryo. Yan tangay tunggal maidaton daytoy a sakripisyo a pakailagipan ti Apo. Maaramid met ti panakaituloy ti panakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kao Apo na santuan nga Ama man nakabalin ket agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso kaspadi nga agnanayon ken napaypayso. Insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Immo na nga idaton na ti bagina ken ka tapno maisalakan kami a parswa. Sana imbilin nga aramiden mi ket ti inaramid na a pangilaglagip mi ken kuana. Iti kasta tunggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay, iti padayaan na santuan, iwaragawag mi daydi pa nagtutuok na ken ipapatay, aginggat dinto umay. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Pudno unay Apo, abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo, maikariket daydayawen da ka dagiti amin na parswa, gapo ken Kristo, nga anak mo ket Apo mi, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong ti ili nga agpaiken ka, iti kasta manipod iti lileggakan ti init, agingga iti lilennekan na, maidaton itasidong mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarudken ka Apo, tapagbalinan ti bilag ti Espiritu Santo, pasantuem kad dagitoy daton, nga eroknoy meken ka tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida, abagi kandara, ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso anang ibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Ta iti daydi rabii apan nakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagik, isa may yawat to, amay paay, kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, binendisyonan na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak.
ti misteryo ti pammati. Itangarod apo ilagip mi, ti makaisalakan na panagtutuog ti anak mo, tinagloryaan na panagungar na, ken ti yuuli na sa dilangit. Ket kabayatan ti panangururay mi, ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman mi ken ka, dayti si bibiyag, ken nasantuan a sakripisyo. Kitaom kad apo dayto idaton ti iglesyam, ken iti pannakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, akinayat mo amang ikapya kadakam ken ka. Ipaay mo kadi ada kami amataraunan iti bagikan dara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay maysa bagi ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinan na kam kuma ni Kristo nga agnanayon adaton nga agpaigan ka, ket pakiragpaten na kami iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami kinaenggasatan a Birhen Maria, ni Apo San Jose anatipel unay nga esposo na, da kadagiti nagasat nga apostoles mo, agraman kini San Francisco Javier, patron ken Katolik, agyaman kini Apo Santa Maria, nga patron mi ken dagiti amin asa santos babaen ti panangidawdawat da kadakam ken ka namnamaen mi as itatelek ti di agsarday apan nakatulong mi dawaten mi apo taday ti asakripisyo a pagtaudan ti pannakaikapya mi ken ka degdegan na kuma ti kapya ti sangalubungan. Pasengkedamkad ti pammati ken ayat ti iglesyam amadama nga agdaldalyasat ditoy daga. Pasengkedamkad ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, papadi, diakono, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam. Denggem kadmet a si aayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso a kinayat mo, nga aggigimong ditoy saklang mo. Ama na dungo ipaay mo kada panangaasim kadagiti amin anak mo ana isaya-saya iti sadino man adiso ditoy daga ket pagkaykaysaem ida. Kastamet nga ikakaasim dagiti kakabsat mi anatayen ken dagiti amin anakapudno ken ka ket pimmusaydan ditoy abiyag. Ipaay mo kad nga ayat kaawatem ida iti pagarian anamnamaen mi apakaitipunan minto ken paka iranudan minto ti agnanayon a gloriam gapo ken Kristo nga apo mi iso a pangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lulwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo may Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Iti napakumbaba napnuan ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya amin kapya. Yeah. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, iti may salanga so, may pembag, tuntoy kararwa.
Mararag tayo. Man nakabalin a Diyos, da kami mapakired, dito'y abiyag, babaen ti padaya ti anak mo. Dawatin miken ka, tama ikarikam to kuma, nga agpennek ti agnanayon a padayanat sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag, ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo pagbiit. Kalpasan daytoy no maialis daytoy nasanto na sakramento tayo, dito'y repositoryo tayo, maaramid ti panagbantay, panagbigil dagiti barbarangay, kadagitay taga sabali nga parokya bisbisita, no kaya iyo ti umay makipagbantay, na kalukat lata aging gana ti alas 12 ti nga ti rabi apo. Into Into no biga, ti liturhiya tayo, ti oras ti alauna, maaramid ti debosyon tayo, ti panakaiburay, dagiti pito ang maudi abalikas, ni Apo Jesus, santo ti alas 3, isumat ti liturhiya tayo, ti Liturgy of the Word, ti Liturgy of the Eucharist, panasanto na komunyon, santo procession Apo, nagitay na laing agpasyon, agdungaw, mabaling yung tumat ti umay agdungaw ti rabii, kalpasanday jay Apo. Into no Sabado, awan ti schedule, Black Saturday, panagpampanunot, panagkarkararag. Ma-discourage pa ilaang Apo, dagita mapanti agbits, agbibidyo okay, kada agraragsak, hanpay nga panawon ti ragsak, tahampay nga nagungar. To malam no Sabado Apo, ti bihilya tayo ti panagungar, alas 7 iti rabii, mapabaro, liturhiya ti panakapabaro, ti danumkin apoy, kastamot ti liturhiya ti panagungar. Inton Domingo, Sunday schedule, 6, 8, and 10, isuntumot ti schedule dagiti mismisa tayo Apo. Agparintumang tayo para iti panakaiprocession ti nasantuan unay a sakramento.
Iti oras ti alas 6, may rogi dagiti umuna nga grupo ti agbantay, agawid tayo asi uuloy magken si kakararag apo. Masagot. Nga balat ako. Mausap ko yung bigat na ito.